Salve família, kel nhos manu Punga MC Pika dos Pika. Antes di kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi ritenson na YouTube. Sima bu sabe Pika dos Pika sempre ta traze vídeo pesado pa nhos. Nu sta ben traze nhos e gajo ki briga ku Sebah, ki da Sebah porrada e e fla ma Sebah é xibal milhares de vezes e e pidi Jailson di Salto pa es faze un live undi ki e ta konta kuze ki pasa realmenti e bu sabe ma storia kada un ten dos verson el ki ben fala se verson nu ta kre obi verson di Sebah tanbe e e ben faze live ku Jailson pa es sabe pamodi Jailson ten un publiku e grandi e kel publiku ta sabe kuze ki pasa pamodi txeu pesoas sa ta kritikal ma es era amigu Ma ou ma gosi broda sa trai nel mas so ki broda fla ma mudjer di Sebá konprimental i ma la kre ma Sebá kre fika ku siumis ma dipos ok ma Sebá dal ku pedra. Nhos ta ben odja pa vos di Ricky Pitan nhos ta ben odja kuze ke fala realmenti i e ka nha storia N ka ta kontal diretu nton nhos ben obi atraves di se vos na live di Jailson undi ke pidi Jailson di saltu pa es faze un live. Pa e konta si verson di stória pamodi es ta ser txeu atakadu na redi susial. Odja kuzê ki Ricky Piton fala li. Nu ta konta na prósimu vídiu. Fui! Eu Mastiona. Ok, Ricky, abo ka kria entra o internet ka sa ta aguenta? No, acho que é de boa, ka di não. Ok, Ricky, sem xona txeu. Minis, kel é Ricky Pitan pa kel ki ka konxe, el ki é supostamenti famozu papá di Sebah di onti pa un dia. Fladu é da Sebah pilon na ku, ma dipos Sebah fla ma é ka da-l na ku, ma é djunta na el. Nton, Ricky, konta-nu kuzê ki kontise entri bo ku Sebah pamodi Sebah sta fla ma bu djunta na el bo ku bu irmon, ma bu da-l ku garafa na rostu i Sebah sta ta fla tanbê supostamenti ma ma bu tinha pistola ô ma bu tinha pistola na karu, kel-li kel-la. Fla-nu bu verson, kuzê ki kontise bo ku Sebah ki leba nhos désdi komésu ti ki nhos ba briga. Ok, desde começo, tipo, tinha um festa na Brockton, N ba txiga la, primeiro alguém que encontra com ele é Seba, na porta, ta sai. Txiga el cumprimentam, ami ku Seba nós é amigo, ta cumprimenta. Antes nós é mais amigo, eu tinha problema antes. Mas 4, 5 anos atrás, pô, Seba, ele costuma fazer festa junto, tu sabe junto, assim. Mas depois vem fica com ta, com fazer festa junto, é amizade, fica assim, mantenha, etc. Que tem aquela coisa de sair junto, parar de junto, não. Encontro com Seba ontem, Es sa ta sai fala nte nau. Dipôs na fin di festa, pulísia bai la, es bota algen na rua. Ami N sta sakedu sin. Jéssica ben na mi, txiga fla sin, Heidi, ki N fla, Jéssica, ma ku sta, N sta sin, N obi mô na petu, bum! Se ba da-m ku mô na petu, N bai pa tras. Dipôs N tinha un kopu bibida na mon, N tra-l ku kopu es tadja. Kantu es tadja, N fla sin, xa N ka, xa N ka ben ranja más konfuzon dentu festa di algen, Maria nha amigu, N ba strada, N fika na strada ta spera se ba. Seba, N fika-l uns 5 minutu, 6, 7, el ben. Ma mi N ka sa ta speraba, Seba ben ku dos pedra, ben ku dos pedra dentu bolsu. N ka sinti ke si ku pedra, abo merka nen pedra ka ten, N ka sima ku Seba, N ka sima ku Seba ben ku pedra, dipôs el tran ku pedra, el tran ku, N ba na el tran ku pedra, un pedra, un li, N da mon li silintiadu, el da mas un pedra na pé, e bom el da ku pedra go, so ke ka sabi da ma pedra go, Seba é bom nel, N ta fla klaru. É dos kuza ki Seba é bom nel, é bom di boka e bom di pedra. Dipôs, N tene, olha, N tene vídeo, N tene vídeo, N tene tudu vídeo, pamodi bu sema hoje casa de alguém tudo tem câmera, bu sema hoje só guerra começa alguém filma, N tene tudo vídeo como que kuza começa. Yeah. Dipôs kantu el dan ku pedra, um se amigo sa ta ben na mi, ro, pa djuntu, fla, oh, ben briga ku mi, N fla, mi ka ta briga ku bo, bo mi ka ten problema ku bo, ma mi seba, da mo na petu, pa mas mi mansa, mi ka di problema, mi ta invita, mi ta da algen konsedju, pa seba ben da mo na petu, ami é omi, N ten ki reaji. Bu sa ta intende? E dipôs se ba monta karru, el bai. El ba un club na Main Street, dipôs mi tanbe monta karru pa, pa N ba kel festa, pamodi tinha after party la. N bai la, N txiga na undi ki N ta paga karru, N nkontra ku el, N txiga N fala asin, Gosi ka sta ningen pa tadja. Undi é ki el ta un, bum, da ku soku. Da ku soku, é kobardi, el fika ta faze so asin, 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 N fika ta da. N fika ta da, ta da, ta da, te ki el fika asin, se pikena fika ta grita, ta grita, ta grita, ta grita, nhos para, nhos para, nhos para. Staba algen la ki filma, staba algen ki filma pa ben mostra ma se basta konta mintira ma e fla ma N djunta, ma mi N ka djunta, bu sa ta ntende? Aham. Nton, Ma mi nun N ka djunta. momentu bu irmon ka djunta nel, nton? Mi, juru pa nha 5 fidju, nha irmon ka djunta. Ami un kuza, odja, N ten un kuza ku mi, ami N ta odja, un, un, alvês N invita ba txeu ka pamodi N ka ta suporta algen ta djunta na algen. Alvês N ta entra na géra, N ta kai pa géra ki fla si algen entra, ki, ki inda si fla si algen djunta na mi. Pur isu N fla nha irmon, dos ómi ta géra, ka bu djunta. Porra, já isso, mi N ten nisisidadi ba djunta na seba. I dipôs go? Tem necessidade de junta no homem que nunca ganha guerra. É Xuxana, Você ainda tá vai que juntando. nunca ganha num guerra com ninguém. Você vai de leva 5 na cu consecutivo últimos tempos. Ele leva, ele leva 5 na cu. Você vai nunca ganhar guerra. Mas sobre go, e depois go canto que nós briga go, depois e fla ma, ma budel com perfume, ma, mo pai a garrafa de perfume da cor, muito pai aí aquele que lá. E depois também mo tinha pistola. Kuzê ku pode fala sobre Abo, kela? abo de boi não com pedra. Para, abo de boi não Pera, com pera, pedra. não corrige, pera, não corrige. Ministro, kele é ka marketing, não. A mim, kele nem na brincadeira, pa nem fala de um coisa de kele é ka marketing e rico e pobre ka põe, ka sai defende rico nem nada. Mas rico ka um alguém que tá bem naqueles país ali pa bem usa pa marketing. É ka marketing, até porque se bate no ligado, tudo coisa. É verdade, problema é tive sim. Continua. Agora, sobre pistola, agora, kuzê que eu tá falando sobre pistola que está usa muito tinha pistola, Olha, aquele que lá. Jailson, nunca sabe se tem licença de pistola, nunca sei se sabe a regra de pistola, amor. Me cantam fazer licença de pistola. Eles dão licença como cidadão. A mim, pistola é para minha defesa. Se alguém atacar, eu pode. Mas mim dá fazer pistola para me matar alguém. A mim fazer licença de pistola, nunca, nunca, nem nunca tá com pistola, nunca tá com pistola. Já me entende? Nunca tá com pistola, nunca tinha pistola lá. A mim fazer licença pistola para ser minha casa com minha família. Nunca tinha pistola para nunca querer matar ninguém. Nunca querer pôr ninguém na problema, nunca querer pôr minha cabeça na problema. Yeah. Você tá entende? Mas se vá, se outro alguém pode dar tiro para morrer, ele dá com pedra, a bolsa será com pedra, não tem vídeo. Você tá entende? Quer pegar na corte para mostrar, para fazer, olha, olha, ele dá com pedra, se tinha pistola, se é bom, o que eu estou a fazer? Dá com pedra, o que eu estou a fazer? Se tinha pistola. Yeah, Já falo, pedra se é uma vá, arma, pedra é uma yeah. arma. Se vá, começa a dar com pedra, se vai com a guerra, para que você vai, você vai com pistola. Para que você ajuda na seba. Então, no momento, o irmão que junta nele, no momento o carinho com a pistola, o capanha, nem o caminho com a pistola. No momento, ninguém que junta nele. Ok. Buta prometo, não mandar o vídeo a boa, porque também ninguém tem mente. Não, comandante, só para para que acusa, Yeah. para que fica Pa sem boa, alguém de acusa. Para, mas, yeah. Aham. E para hoje, mas ninguém que junta nele. Agora, uhum. que lá com pedra, um boi, seu amigo Ró, tá tá tenta junto. Isso é vídeo, vou na vídeo que eu te conto mentira, entende? Uhum. Botou de ninguém que junta nele, nunca tinha pistola, não fala a verdade. Ele dá com pedra, me entende com perfume, a minha basou, funda cresce sempre cheiroso, não tinha perfume na bolsa. Tem que ir. Bom, aquele perfume é muito caro para gastar assim, meu. Não. Mas, Ricky, aham. Não, pa, pensei, pensei na cabeça que não importa. Você tá entendendo? Ah, vou dar com pedra. Vou querer para amarrar com me dá com pedra, com pedra ali, foi com dor na mão, tá falando claro, hoje. Não pensa, não pensa, não pensa, não Mamãe pensa, quebra. não pensa onde é quebra. É coisa que Ah. encara ser a soco sim. Não fica atrás soco, não fica atrás ser soco como filho, uma mulher com dinheiro na mão, fica atrás soco sim. Assim. Você tá entendendo? Para morrer, dá com Yeah. pedra, entendeu? André aquele mundo de tudo tinha ido, né? Yeah. Marique, um, eu não sei uma vez confusão tá parça entre amigos, so, se vai por acaso já uma se vai tem teu problema com seus amigos para muito teu vez, a hora que está emocionado em certo momento até de respeito a seus amigos. Mas aquele é um coisa que buta tava longe com você vai, é um acontecimento do momento, boca tem um problema com você vai, é que acusa de de puxa mais para lá, né? Nunca tem problema com você vai. A mim, tipo, me respeita tudo alguém, Jairson. Você tá entendendo? O algo meu ouvi Marique que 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 Não, problema. por acaso não, por acaso não, Yeah, a minha nunca tem nada de queixa, minha que convive para não conviver tudo dia, mas já lida com o canto, beijo para canto, tem nunca tem nada de Não, queixa você vai sobre na minha boi. casa lá, Yeah, algum, algum yeah. mês, algum meu ouvi no problema. Vai lá. Não, nunca, nunca, nunca. Nunca, você Nunca. tá entendendo? Mas, olha, Yeah. pa- mas, mundo de hoje é tafo já isso. Para mais você não lugar, para mais você, você invita, para ser satanás bobeira. A mim sabe, a mim sabe assim normal, já fica bem assim normal. Você tá entendendo? Para você bater na mão na Uhum. peito. A meu homem tem na mão na peito, por bem quer dizer, para você Yeah. bater aquela mania lá, aquele de alguém. Ele prepara-se, ele tem que fazer ignorância, você tá entendendo? Yeah. Ele tem que fazer ignorância. Ele crê, o que eu vou agora? Você vai dar a mão na peito para ficar assim. Ele também, se outro dia tem exílio, já tem rico na cu, ele está tentando fazer outra vez. Por respeito, que ele quer dizer, mano, Yeah. por respeito, é que fazer mal. Eu, tem que respeitar, bom, posso, tem que respeitar alguém, posso respeitar. O que por isso até desrespeita Yeah. alguém. Ah, bom, não tenho certeza que vai a corte essa fralha, ele tem muito problema na corte. Ah, bom, mo que tudo alguém está atacado sim. Amor que tudo alguém está atacado, para morrer bom que é normal. Yeah, não, aquela foi Para fatela, morrer, aquela foi o fatela. Cabo Nunca Verde pôde dá de no cu. respeita. Buba Cabo Verde dá no cu, buba Portugal dá no cu, ali eu levo no cu canto vez, que ele quiser. Ana, Ana, bu sa ta fla si, ma nu bai nu ben. Mi N ka sa ben li pa men pa men ataka Seba pa N difende Ricky. Mas ora ku fla si ma el é ka amigu, bo tanbe si mos, obi kuze ke sa ta fla tanbe. Ka nu ben toma Seba pa un ser konxedu keli kela pa nu proteje Seba. Si Seba di ruspeta-l, el ten tudu direitu difende se kabesa, sima un kualker algen. I si Seba ka konporta komu amigu di sel, pamo ki el ten ki ta konporta komu amigu di sel? Ya, si bu ka Por, ruspeta, ya, mo ki N ta ta ruspeta-u. ntende. Bu sa ta tende? El el ki bai na mi, abo bu dan, abo bu dan. Por, mudjer é más txeu kuza ki ten, abo nen N ka disfalta bu mudjer ruspetu. Bu mudjer ki bai na mi, kunprimentan, ami é idukadu, N kunprimental pa tras, se ba txiga na mon na É. petu, N kai, N ba pa tras. Si bo é omi, bu ta ben na mi, bu ta fla, kuzé ki sta pasa, Jéssica, ô Ricky, kuzé asin. Ma bo bu sabe ma mi N ka ta falta-u ruspetu. Se ba se ma N ka ta falta-l ruspetu. Ya, kela fika fatela, fika fatela, e dipôs sa ta fika ta fladu gosi munti kuza ma keli ma kela kontisi, ma tanbe sima djo entra li, no poi djo mo ten ki na Facebook ka ta resolve un problema, ma komu sa tudu Facebook ta fla, oh mo fazi keli, mo fazi kela, mo nhos djunta ne, mo pai pistola, é bon tanbe esklaresce pa Odja, kuza fika klaru di bu parti, ne? odja, Ke ki tudu ta fla algen ki, ten se ki odja, stória. odja, Jairson, abo pa más bu ka bali, pa más bo é síniku, bo é assassinu, bo é ladron, ta ten algen ki ta apoiau, ten algen ki sta la di bu ladu, Ya, bu sabe? kel Ta é ten kel sertu, algen. independentimenti, ya, kel é Ta sertu, ta ten, kontise ta txeu. ten, ta, ta, ten, ta ten algen ki ta, ki ta, ya, ka sabe di nada, ta, ta fika ta julgau, ta fla, kes ki sta ta julga é kes algen ki ka konxe-m. Ken ki konxe-m dja sabe ken Ya. ki é mi. Bu sta ta intende? Não, é pamodi N ata alguns komentáriu, pessoas ta fla ma komu nhos era amigu, por akazu nhos era amigu, ma amigu ten ki ta ruspeta amigu. I nu bai nu ben, pa ser sinseru, mi nton é seba txeu algen ki ta konse mi é ses amigu, é ta xiba kuzas gravi ki es sabe di sel, ta tenta umilha algen, ta tenta konporta Bon, mal. ami Mi N nha ka dura. staba la pa N odja, ma pa kel ki bu fla, pe ben poi mi na fla uma N tinha talvez ses siumis ou un algen, you know, e ka pode faze kela, bu sa intende? Ma N ta spera ma kel kuza li go, é si, e ta fika ti li, é un kuza ki akontise, e ta ruspeta-u, bu ta ruspeta-l. Pa mi, pa nha spiriensia ku bo, N nunka N odja-u, pur izénplu, ta mexe ku ningen. É ka pamodi Mi ka ka ta ta mexe faze ku ningen, merda, mo Jackson. ka Mi ta ka ta fadja, ma mexe ku, pur mi ka, mi akazu, ka. nunka N odja. Agó, kuzê kontise onti, N ka staba la, N ata obi kel ki bu sa ta fla li, ma mi nunka N odja-u ô N obi fladu Ricky mexe diretamenti ku algen. Tudu algen ti odja ten sen bronka, bu sa intende? Ma pur akazu é ke, é kel-la, bu sa intende? Já isso, já antes, tipo, ora que está na festa, normalmente guerra ta sai txeu, pamodi é na, guerra, é na, é na festa que alguém ta toma gata, bu Comentário ka di ta, Tom Martins. bu, bu ka Ah, ta sta na continua. bo, bu ta sai na guerra, ainda fazeba festa, mi seba antes fazeba festa, mas nunca entra problema com ninguém, mas mi conxi seba, seba ta fazeba festa di Ah. junto, yo, ora sai di club, se sai com um pequeno, ou com mulher de alguém, outro dia ficar tudo cal. A bom só açúcar pode ser sim. Nada, ka pode, ka pode, tem que E também, el é tem que ter linguaradu, nun respeito. mudjer ka ta laba ku el, Tem que pamodi ter el é respeito. linguaradu, nun mudjer ka ta laba ku el, ora ki du, nos ba ku mudjer, el ta sita linguara. Tem que Bu sa respeita, tem que bu sa respeita, ta yeah. intende? N tinha, N tinha nha mai di fidju, el fla-l tudu kuza, abo kel, abo kel é kuzê. Se ba ta faze kuza Yeah. pa nha, pa, pa dja du tinha géra há muitu ténpu, ma mi N ta, mi N ignoral. Esse igual com mãe e filho. É, ka un, ka dôs, ka três. Deus do céu. Bom, passa mal com você vai, meu, passa mal Mi com konxe você vai. Seba dretu. Agora, ten algen ki ta fala si bu pamodi ka konxe Seba, inda Seba ka txiga Uhum. na nhos, pa nhos sabe ken ki é Seba. Yeah. Seba é síniku, Seba sima gosi li, sa faze festa ku matagal, el ta xula, el ta xula, el ta xula, el ta xula. Mas un dos dia, ta da un bronha, el ta txiga, el ta fla tudu kuza. Nhos sabe ma é sin, nhos sabe ma é Ta sin te ki kuza ta troma, kontise. yeah. Não, aquela tá acontecendo, txeu, tá acontecendo. Mas não tá espera, ma, ma, Simão fala, não tá espera, mas coisa ali que tá prolonga. E não, que tá fica te si. A guerra dos homens, os briga, bu perde, bu perde. Ele já dá com pedra, já bu pega, já, nho, já bu dá um dos soco, já gosta também, que se bem fica tá prolonga. Gosta que quem se aguenta. Para mim tá fala, guerra um alguém que tá ganha. Se crê bu perde guerra, mas, ó, que o pai quer frente, quer na costa, alguém dá, bu dá. E ganhou, e ganhou, você entende? É Ah, aquele que não. tá dando, você E, entende? e para mais bu evita, obi, para mais bu evita, a mim que gosta de Yeah. problema, para mais bu evita, mas bu tem que agir como homem, bu tem que pôr Yeah. respeito. Não, Bu sa tem ta que te entende? proteger a Bu cabeça, claro, tem que ele é que tudo te pôr alguém, qualquer alguém. respeito. A mim, a mim é nem lugar, mas a mim que eu gosto de alguém te, te desrespeitar. Mim te dá respeito para dar respeito. Como tenta, como tenta parse para mojar alguém influência já dá para ver, não. Como qual? Agora, Yeah. a mim te evita no máximo, tenho cinco filhos para criar, meio focado, tenho filhos, nunca crio problema. Mas me para disso aí, Yeah. um bem estar na festa, ainda se vai se vai chamar, me para. Me foca noutras coisas, você tá vendo? Me tem filhos Yeah. grandes, para dar mais atenção. Primeiro exemplo para meus filhos é mim, não tem que fazer coisas direito, pés hoje, você tá entendendo? Manda esse conselho, nunca pode bem sair para hoje, tudo rede social. Imagina assim, minha filha, minha filho tem 15 anos, meu filho tem 15 anos, eu estou aquelas coisas lá, nunca tá crendo, nunca tá gosta, você tá vendo? Por Yeah, isso que yeah. então evita no máximo, nunca pode bem fazer, nunca pode fazer coisa que minha filho, se minha filho bem fazer igual, para mim dar conselho, ele fala, pai, bom, é vou fazer, você entende? Yeah, yeah. Yeah, é aquelas coisas lá. Por isso, se vá, é assim, bu manti fatela, assume. Onde que bu vai, bu vai, bu vai queixa, bu querer desconto, nunca tem bife com ninguém. Bu tá pôr alguém também atacar, Kalker kuza N sabe ma é bo, ma somente N fla-bu un kuza, si bu sta fla pa es da, pa es da pa mata-m. Pamodi si da ki mata-m, N ta diskonta, N ta ba mata mi. Pamodi mi, N ta fla-bu un kuza, N ta prifiri ba kadia di ki móre. Pamodi na kadia nhas fidju ta odja-m. Ma, é kel ki N sa ta fla. Bu irmon dja ben manda-m mensaji. Ta ben kel-li, mi N ka konxe bu irmon, nen el ta ben manda-m mensaji. I sa, i, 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 i kel se irmon, dja N skese se nomi la, da, da, da Veiga, un kuza asin. Omi, óki ta djobe omi, ka ben fla, Ó, ki un dja N ta panha-bu. Bu ta binha, bu ta binha sen bu dan perseber. Bu sa ta intende, bu sa ta Yeah. alertan. Bu sa ta alertan. Bu Não, txema es sa kuza spera di até ku bu ben. Bu, bu txema sa spera até ku ben. Então, el Não, ta bo, djaba. bo bu ka sa sai pa faze ninguém mal. N ta spera Não, ma kel minha kuza fala, li mi ka ka ta ta faze ninguém prolonga. mal. Mas, pa tudu algen ruspeta, si el é ba mexe ku bo, bu ten tudu direitu di difende bu kabesa, bu ten tudu direitu di proteje bu kabesa, bu entende? Yeah. E, kel-la dja da, dja da, bu entende? Mas, Ricky, nton, é kel-la, fika fixe, nton, N ta spera ma ta fika ti sin, sen da un dos kabida li, nu sta djuntu, ya. Abraço la, Ok, força. Jackson, Meninos, fica é... fixe lá, bom trabalho, ok. Ok, bom também, Tá abraço. checa Fica depois, dentro. ok, vai. Ok, Tchau. abraço, vai. Tchau. Meninos, esse coisa ali é que coisa que se estava longe, rapaz tem que ter respeito ao companheiro. Eles já foi amigo, já se pega, coisa era mareado, gosta esta xinta, esta comunica, já está. Tá bom, já fica dentro, abraço.